Амма кхаьрдаш деша а доьшуш. Вай цхьа хӀунеанигаш ма дай, вай хӀорш ма дай бохуш. Ткъа хьуна баккъал хаьий, шу дуй иштта? И бакъ ду хьуна. Дера ду. Хьо керстанахьал балахь вуй? Ву. Шеко яц хьуна хьо муртад хилар. Хьо ширк деш вуй? Ву. Шеко яц хьуна хьо мушрик хилар. Дог цӀена ду олу. Дог цӀена муха хуьлу боьха Ӏамал еш? Хаийла хӀоранна, шен дог цӀена долчо Ӏамал цӀена йо хьуна. Амма дог цӀена долуш боьха Ӏамал еш верг, цуьнан дог боьха ду. Амма Дала хӀун боху? Бен-башхо йоцуш дуьне ма леха, бен-башхо йоцуш ахча ма леха. Керстанал ду-дац хьажа, хьарам ду-дац хьажа. Аьлча шена ца хезча санна дӀавоьду иза. Мегаш дац цунна хӀара, ваьшта вола, хӀай стаг, хӀай аьлча, ца хезча санна дӀавоьду иза. Къора волуш санна дӀавоьду аьлла. Уьш а бу иштта эхарт дийнахь, шайна шаьш сийсазбеш Ӏазаб хир долуш. ХӀунда? ХӀунда аьлча уьш кхердина дела АллахӀан аяташах. Хьажал хӀора тахана, хӀора керстан, хӀора мушрикан АллахӀан аяташ хезаш ду, гуш ду. ХӀора мунафикъан АллахӀан аяташ хезаш ду, гуш ду. ХӀора муртадан АллахӀан аяташ хезаш ду, гуш ду. Амма ийман дуьллуй цара? Ца дуьллу. Ваьшта боху уьш? Ца боху. Тоба дой цара? Ца до. Бен-башхо йоцуш, акхарой санна лелаш бу уьш. Шайн лааман тӀаьхьа а хӀиттина. Дала кхечанхьа ма-аллара: «إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا». Акхарой санна бу уьш ша, мухӀли а царел а кхин галбевлла. ХӀунда? «اتبعوا أهواءهم». Шайн лааман тӀаьхьа хӀиттина лелаш болу дела. Лаам хӀун бу? Дуьне деза, ахча деза, дарж деза. Амма Дала хӀун боху? Бен-башхо йоцуш дуьне ма леха, бен-башхо йоцуш ахча ма леха. Керстанал ду-дац хьажа, хьарам ду-дац хьажа. Дацахь хьаэца, далахь ма эца. ХӀунда аьлча ахь лоьхуш долу дуьне керстанал деш дуьсур долуш ду, амма хьан ла илаха иллаллахӀ и хир ду хьоьца дӀадогӀуш эхарт дийнахь. «كأن لم يسمعها», боху Дала. Куралла йой. ДӀавоьду иза, шена и ца хезначу санна. Таханлерчу дийнахь ширк ма де аьлча, ца хезча санна дӀавоьду иза. Дала ма боху хьоьга: «ولا تدع مع الله أحدا». Ша воцчуьнга цхьаллиг цхьаьнга ма кхеха боху хьоьга хьан Дала. Аьлча, ца хезча санна дӀавоьду иза. Дала хьоьга боху: «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء», боху. Дала бусалба наха ма лоьцийла гергарло керста нахаца. Нагахь санна цо и лоьцуш делахь, шен цуьнца цхьаллиг цхьа гергарло, цхьа а хӀума, цхьа а юкъаметтиг яц боху Дала аьлча, хьох ваша а ца веш дӀавоьду, вела а луш. ТӀаккха цу керста нахана болх барам дуьйцуш дац. Керста нахана болх барам шеко йоцуша, хьо алапа дуьйхьа вахана хуьлийла, хьо и деза а ца дезаш нийса доций хууш делахь, дан хӀума дац аьлла вахана хуьлийла, башхо яц, иштта, иштта, иштта ахь динарг керстанал ду, дин чуьра ара а волуш. Бахьана ахь хӀуъа хӀоттийна делахь. Ша хьо нуьцкъала топ лаьцна, вехка а вихкина цигахь латтош вацахь. ЦӀа ван йиш йоцуш, дӀаваха йиш йоцуш. КхидӀа долу ахь дуьйцуш долу бахьанаш дан хӀума ца хилли, даг чохь ца дези, даг чохь нийса доций хаий бохуш долу ахь и дуьйцуш долу хӀуманаш, уьш эхарт дийнахь Деле дуьйцур ду ахь. Хьан уьш къобал хуьлу ца хуьлу хуур ду хьуна. Къобал хуьлуш дац хьуна уьш. Эцу аяташна тӀе а тевжина. Цундела ахь и аьлча мегаш дац аьлла, букъ той куралла йой дӀавоьду. Эцу кепара муьлхха кхин хӀума дийцча а. Дог цӀена ду олу. Дог цӀена муха хуьлу боьха Ӏамал еш? Хаийла хӀоранна, шен дог цӀена долчо Ӏамал цӀена йо хьуна. Амма дог цӀена долуш боьха Ӏамал еш верг, цуьнан дог боьха ду. Хуьлийла яц стеган дог цӀена боьха Ӏамал йолуш. Ша еш йолу Ӏамалх тера ду цуьнан дог. Стеган дог муха го хьуна аьлча, даг чохь ийман ду дац, хьуна муха го хаьий хьуна? И еш йолу Ӏамале хьаьжжина. Хила йиш йолуш яц, хила йиш йолуш дац дог цӀена ширк деш. Хила йиш йолуш дац дог цӀена муртадал долуш, тӀолахь. Керста нахана балха вахана а волуш, хуьлийла йиш яц дог цӀена. И велам лур ву, цо сагӀанаш а лур ду, делахь дог боьха ду цуьнан. ХӀунда? Цу чохь хьан керстанал долу дела. ХӀунда ду? ТӀолахь еш йолу Ӏамал боьха ю дин чуьра ара волуш. Цундела дог цӀена ду бахарх, я и цӀена хилар гуш дац хьуна, и доцун дела, еш йолу Ӏамал боьха йолуш. Цундела Дала боху: «فبشره بعذاب أليم». Кхаъ баккха ахь цунна лазош эхарт дийнахь жоьжахатан Ӏазаб хилла хилар. «كأنهما سمعها», боху Ибн Касир. Аьлча шена ца хезча санна дӀавоьду иза. Мегаш дац цунна хӀара, ваьшта вола, хӀай стаг, хӀай аьлча, ца хезча санна дӀавоьду иза. Къора волуш санна дӀавоьду иза. Цундела боху Ибн Касир: «فأخبره أن له عند الله تعالى يوم القيامة عذابا أليما موجعا». И Ӏовжа а веш, и сийсаз веш Ӏазаб хир дуй али, дӀахаийта ахь цунна эхарт дийнахь. «وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين». Юха шайна хиъча цхьа хӀума цу Къуръанан, «إذا حفظ شيئا من القرآن كفر به واتخذه سخريا وهزوا». Аьлча цу мушрик нахана аят довзар. Цхьамма доьшуш хезча хьа а лоцу цо иза. Хьан юха яц цуьнах хаьа, забарш еш, кхардаккхарчу лелаш. Таханлерчу дийнахь бу керста нах аяташ девзаш. Мунафикъ нах бу аяташ девзаш, дагахь а хууш. Муртад нах бу аяташ девзаш, дагахь а хууш. Амма кхаьрдаш деша а доьшуш. Вай цхьа хӀунеанигаш ма дай, вай хӀорш ма дай бохуш. Ткъа хьуна баккъал хаьий, шу дуй иштта? И бакъ ду хьуна. Дера ду. Хьо керста нахана балахь вуй? Ву. Шеко яц хьуна хьо муртад хилар. Хьо ширк деш вуй? Ву. Шеко яц хьуна хьо мушрик хилар. Хьайна и аяташ забарш еш дешахь. Хьайна и аяташ баккъал хеташ, сагатлуш дешахь. Амма муьлххачу агӀор а жоьжахати чу гӀур ву хьо, нагахь санна ахь ца дахь тоба, хьо валле. Цундела Дала боху, и аяташ Ӏама до цара. И аяташ дагахь хаьа царна, церан маьӀна девза цара, амма «اتخذها هزوا», кхаьрда уьш царах. Боьлу уьш. «أولئك لهم عذاب مهين», боху Дала цундела. Уьш а бу иштта эхарт дийнахь, шайна шаьш сийсаз беш Ӏазаб хир долуш. ХӀунда? «في مقابلة ما استهان بالقرآن واستهزأ به». ХӀунда аьлча уьш кхердина дела АллахӀан аяташах. «من ورائهم جهنم». Царна буха хьаьжча жоьжахати ю боху Дала. «ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم». Жоьжахати хир ю боху Дала царна. «لا تنفعهم أموالهم ولا أولادهم». Дуьнен чохь цара гулдина долу даьхнино, я цара гулбина болу доьзало гӀо дийр дац. Мушрик наха, муртад наха, мунафикъ наха куралла етташ олу цара: «ХӀоккхул даьхни ду сан, хӀара гӀаланаш ю сан, хӀара доьзалш бу сан». Куралла йо цо. АллахӀ Дала боху: эхарт дийнахь царах бала пайда хир ма бац. КӀелхьарвоккхур ма вац иза. Вовшийн гергара хир ма бац уьш. «ولا تغني عنهم الآلهة». Я шу муьтӀахь хилла долу шу паччахьошна а керста, я шу хьалхабевлла хилла болу шу хьаькамаша а, я аша ширк деш хилла долу шу хӀуманаша а цхьаллиг цхьамма шуна пайда бийр ма бац. Масала, хьо таханлерчу дийнахь лелаш ву, ва Хьажи бохуш, ва Ӏавда бохуш. Хьуна эхарт дийнахь цара пайда бийр ма бац. Нагахь санна ахь «Я АллахӀ» бохуш хьо лелаш вацахь. Хьайн ма-тов лела, я цхьана тӀагӀутан тӀе а тевжина лела хьо, хьуна эхарт дийнахь бала пайда бац хьуна цунах. И ша верриге хьоьх дӀакъаьстар ву хьуна эхарт дийнахь. «هذا هدى», тӀаккха боху Дала тӀаьххьара. ХӀара ю шуна и нийсо, يعني القرآن. Къуръан хӀара ду шуна нийса дерг. Нийсо кхунна чохь ду шуна, Дала кхечанхьа ма-аллара: «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين». И ду шуна и Къуръан, и жайна, шеко йоцуш ша бакъ хилар тӀехь, «هدى للمتقين», шех кхоьруш болчу нахана нийсо. Аьлча хьуна нийсо езий? Еза. Баккъал доггах езий хьуна? Еза. Къуръан чохь ю хьуна чу хьажа. Цигахь карор ду хьуна. Дала иштта кхечанхьа боху: «هدى وشفاء». И Къуръан ду дарба, иштта нийсо а. Нийсо а, дарба а ду и Къуръан, боху Дала. ХӀокху меттехь боху Дала: «هذا هدى». ХӀара Къуръан ю шуна и нийсо. «والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم». Ткъа амма баккъала а ша и дахкийтина долу хӀара аяташ харцдеш, тӀе ца лоцуш берш, хуьлийла уьш Маккахь болу мушрик нах, хуьлийла уьш кхидӀа хьабогӀуш берш, башхо яц. ХӀунда аьлча аяташ эхарт тӀе кхаччалц болх беш ду. «لهم عذاب من رجز أليم». Боьха Ӏазап хир ду царна, боху АллахӀ Дала, эхарт дийнахь, уьш лаза а беш, уьш сийсаз а беш.